Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya januarir 19 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TVt honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ruáingar gulir dhaái ókkole zar zar dár tete boónottú bare bekkún ekkattha óiyoré buddízibi manúic ókkol muúntu diyóre ham nogorér én hoilé honíkka kamiyabir rastat zai nofaribó. Moge kamiyabi faiyé dé híyan tará lagatar wujudot rakít faribó. Endilla óile Ruáingallái mustakbelot bicí hótara asé. Ehón Ruáingar bútore kissúye dhoóñr óibollái, dhaktor óibollái, mastor óibollái, zentú entú koumor sámmoddí dhoóñr kólibollái nizottún tojoroba notákileyó ekkán hamoré sibi dóri táikke, ziyánor notija loiyóre honó uggúa tonzim kamiyabir mikká zai nofarér. Ekkán átor mazé fañssúa oñl asé, oñl fañssúa mililé báitta faré dé, yáto oinno ham gorit faré dé. Yíaiyó Ruáingattún zedúgún tonzim asé, ar uggúa tonzim zodi ekkattha noóile honódin monzile moksúdot foóñsi nofaribó. Mazóttu Moge aró faida hásil gorí felaibó. Ei Mog zati óle edún ónor baade yó Arkan Armire sámmoddí di hítararé sáfot goríyoré keéngorí Arkan raijjoré kobza goijjé. Ehón Arkanor baáre foijjonto kobza gorá cúru goijjé. Yiántu Irrawaddy Division hoóde híyantu foijjonto zaiyóre toón ókkol kobza gorér én hoilé añára Ruáinga gorír ki, báfir ki, buzír ki? Añára etókkal ham gorónor baawujud ó kamiyabit zai nofarír én hoilé añárar bútore komzuri asé dé yían nizottú buzá foribó. Añárar bútor ki komzuri asé yían tuwai baáir goríyoré zuggotala manúicoré sámmedi zará durbol ítara nize nize córi zaigói muúmikká zaibállai fikir gorá foribó. Rifúzit aiccé dé hotókkal óigiyoi, aró ho bosór tákiba? Bangladecór hálot ehón bor bicí bála no. Sórkar uldha-fúldha ónor baade Indhíyaye yó Bangladecór mikká suk lal gorí sar. Ze honó thaimot eçé yó enkelab óit fare. Eñtte añára Ruáingaye sáhara faiyé dé eçé táito foijjonto muckil boni zaibói. Nizoré nize dhoóñr óibollái, lidhar óibollái tonzim nogoríyoré koume nizor dec faibollái, nizor iman basai faribóllai, koume torokki faibollái kucíc goró. Ehón foijjonto nizor kosúri nize nodekí, ar ekzon hóraf de yían hoiyóre soli de. Koum ibá toó eddúrot fúrai giyói, ar basi asé dé híin ó bicí hoctho faibar hálot asé. Dukkót foribó dé héçe, beci issá dukkót foribó dé. Lidhar óibollái tonzim goijjé dé hon, ar honó uggúa Ruáinga yó bor cúkkot notákibo. Malaysia zaibóllai kucíc goródde uno hocthot farer. Amerika zaibóu de ítara honó cúkkot notákibo. Ostréliya zaibóu de uno honó cúkkot notákibo. Rifúzir kemot asé de uno honó cúkkot nái. Duandari goillé yó bor beci din cúkkot notákiba. Hoddin duwa cúk gorí hait faribá de. Añárattún dec asé. Añárar dec yían añára zodi yían tulibollái kucíc nogoillé, sámme zaiyóre añárar nati futiyain un hoçé tákibo, unoré zaga hoçé diba? Hána hodin hár uggúa insane hái, januare yó hána hái. Tuáñra insán de ótollai januarottún bare añárar tobka yían uore uá noforibó né? Añára hána háibollái zindegi nogoríyoré nizor dec azadi goríbollái cúkkor sáte zibon haçaibállai kucíc gorí. Dec azad gorón nan cúdu uggúa hátiyaror tonzime, duwá hátiyaror tonzime, yáto folitik gólé de hítarattún zoruri de no. Hár uggúa Ruáingattún dec azad goríbar fikir gorón nan zoruri.